sawv daws los yog txhua leej txhua tus uas phooj ywg ib txwm paub kuv los mus lawm, tsis hnov kuv lub npe lawm. Tus xav tau zoo kuj muaj, tus xav tau tsis zoo kuj muaj, kuv yeej to taub li no. Kuv lub npe thib ib nyob teb chaws Nplog, kuv xav qhia rau nej paub kom meej. Tus tseem hmov thiab tshua los kom nws xav hais tias kuv tseem nyob muaj txoj sia nyob. Tus ho hais tias tsis hmov tsis tshua es ntxub ntxaug los nws paub hais tias kuv tseem muaj txoj sia nyob. Lub npe kuv niam kuv txiv tis ces kuv hu ua Txhiaj Sawm. Cov npe nom tswv tis ces muaj ib lub yog ua secretary, ua tus xej mem npab, muab npas xis, muab neeg tej npe coj los faib ntsev faib txhuv nyob rau hauv tus xej mem ntawd yog xej mem Toj Xeem Pha Nau. Lub npe thib ob, cov nom tswv tuaj muab kuv tsa ua Toj Xeem Pha Nau thiab, ua Phuab Toom Pha Nau thiab. Nqis mus rau lub npe thib peb, Cab Khoom thiab Lab Thab Npas los yog huab tais nyob tas lus Phab Npas thiab Nas Phu Vaj Pov lawv muab kuv tsa ua Toj Xeem Pha Nau, tu daim av Pha Nau rau kuv kav. Tas li ntawd Vaj Pov muab kuv tsa ua ib tug nai koom Pha Nau thiab. Dhau ntawd los mus kuv tau mus ua ib tug nais tub rog phuj npas khav koom pha 227 npe nyob rau Khej Npua Nploos, ntaus tsov ntaus rog nyob rau Khej Npua Nploos na, qhia rau nej paub kom meej. Vim Hmoob mas xav paub dab tsi los xav paub cov resume yus li kawj yav dhau los xwb. Ces kuv yuav tham txog kuv npe nkos me ntsis kom sawv daws paub kuv xwb es kuv thiaj zoo tham lawm yav tom ntej na, es nej zam txim rau kuv. Yog leej twg nyiam ua kuv phooj ywg kuj tau, cev tes tuaj tuav tes ua phooj ywg. Leej twg tsis nyiam los txhob ua rwj ua aws ncu, txhob mob siab, txhob xav li cas na mog kwv tij neej tsa Hmoob. Ces muaj lub npe ntawd kuv tau mus ua phuj npas khav koom pha 27 npe, ntaus rog nyob rau niam nab Khej Npua Loos. Ntaus yeej lub Khej Npua Loos ntawd, yog los caj ntawm kuv mus pab lawv tiv thaiv lub Khej Npua Loos. Kuv tsis xav mus ua rog tab sis nom tswv yuam lawm, nyob luag ntuj yoog luag txuj, nyob luag teb yoog luag ci, ces yus yog laj mej pej xeem xwb ces luag yuam yus mus ua ces yuav tau ua. Kev ua tsov rog nws zoo li no, es tsis yog yuav xav mus ua na. Ces kuv tau ib suab hu tag nrho, tau peb hnub xwb ces tau cov Hmoob nyob Phav Kheb, nyob Looj Ceeb, nyob Pwv Kas, cov toj xeem nais npab nais koo, laj mej pej xeem sawv tag nrho tau 374 leeg, ces lawv yuav kuv mus ua lawv tus nais koom pha ces lawv nrog kuv mus ua rog ces kuv tau mus ua rog lawm. Kuv hais rau nej, mas yog li no lub sij hawm nyob rau teb chaws Looj Ceeb, tej plaub tej ntug uas phaj xoom thiab phaj hab lawv hais tsis sib haum. Kuv yog tus mus cev laj cas nram Vees Cas. Vaj Pov tso kuv mus cev laj cas nrog Nplog daws tej plaub tej ntug xwb. Kuv yog ib tug neeg nyob qab rooj, Vaj Pov yeej tsis pub leej twg paub li. Vaj Pov yuav mus lub khej twg teb chaws twg muaj plaub muaj ntug los Vaj Pov yeej coj kuv mus nrog Vaj Pov daws xwb. Tsis muaj kuv kuj los ua tus neeg zov Vaj Pov tsev ua kab daws kaus, ua Vaj Pov qhev tau peb xyoos. Kuv ho ua kuv nom kuv tswv thiab. Kuv tham lus nyuaj li no rau nej xwb, kom nej paub kuv xwb na. Mas yog li no, thaum ntawd kuv hluas thiab kuv tej me tub me nyuam tsis tau loj hlob li tam sim no. Lub sij hawm peb nyob ntawd, Vaj Pov sawv ua tsov ua rog. Cov tsov rog no tsis yog Vaj Pov cov, sawv daws tsis paub, sawv daws hais tias yog Vaj Pov cov. Cov tsov rog no tsis yog Hmoob tom Nyab Laj cov. Peb Hmoob nyob Nyab Laj teb los nyob luag ntuj yoog luag txuj, nyob luag teb yoog luag ci, koj tsis ua yeej tsis tas li. Ces luag yuav tsum yuam kom koj mus nrog luag ua tsov ua rog xwb, ces peb cov Hmoob Nyab Laj los kuj tau sawv nrog Nyab Laj tuaj ua rog. Ua nom los tsis yog ua nom Hmoob, ua nom Nyab Laj xwb. Ces tuaj nrog luag cov tod hais tias tsuag tsuag cab kas phav Amelikas tuaj lawm, sawv mus tiv thaiv. Luag tuaj los tsis muaj cab kas phav Amelikas rau luag tua, rau cov Hmoob tua, ces tuaj ntsib Hmoob xwb, tuaj tua Hmoob xwb. Cov tom no los hais tias tsuag tsuag Nyab Laj tuaj lawm, qub yuam caij tsuj peb lub teb chaws, yuav yuam peb teb chaws tuaj mus rau Nyab Laj qab tiv thaiv tua. Tuaj mus los tsis muaj Nyab Laj rau lawv tua, cov Hmoob tuaj tua cov Hmoob xwb, peb ob cov Hmoob sib tua tau 15 xyoos. Peb cov neeg txawj neeg ntse nyob tom Nyab Laj teb los tuag tag, peb cov neeg txawj neeg ntse nyob tom Nplog teb no los tuag tag. Kuv tu siab kawg nkaus cov kwv tij Hmoob, yeej tsis yog tim peb cov Hmoob ib qho li na. Tej tsov rog no kom nej paub li no, tus noj mov tsis mus ua hlwb ua nqaij ua tawv ua siab ua ntsws ces nws yuav hais tias yog tim Vaj Pov, nws yuav hais tias tim Naj Phoo Paj Xawj lawv, Npus Cob Lwm lawv cov nom cov tswv, nws tsis yog. Kom nej paub li no na mog cov me nyuam Hmoob. Yog li no mas nrog nej tham ua nim no nej tsis tau paub. Peb Hmoob swb yog swb tsis txawj tsis ntse xwb na, tsis paub xyuas qhov tseeb, tsis paub xyuas qhov meej. Peb Hmoob mus ntseeg luag dag, mus ntseeg luag ntxias, ntseeg luag haub, tsis paub xyuas qhov meej qhov tseeb. Peb Hmoob nyob txog qhov twg los swb tag nrho tib si. Kom nej paub li no na, lub txim txhaum hauv ntiaj teb no ntawm Hmoob, peb Hmoob nyob tog twg los yeej tsis txhaum li. Sawv daws niaj hnub ob peb yam Hmoob sib liam, nej los nrog kuv mloog tej phooj ywg, peb ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws ntiaj teb no nrog xav zoo zoo. Cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, tsis hais xeem Hmoob twg, ib lub loj nyaj, neeg sawv los ua thawj coj ib lub loj nyaj, yuav tsum coj ib tug kev cai, coj ib txog kev cai txawv lawm ib yam, nws tsis sib thooj mog. Txij li peb xeev xwm los mus ua neeg, lub sij hawm Lauj Kiab Toom sawv los ua thawj coj, nws muaj nws ib tug kev li kev cai coj noj coj ua, yuav tsum coj li Lauj Kiab Toom coj thiaj mus tau nrog ntiaj teb neeg. Nyas Tub Npis sawv los coj peb Hmoob, yuav tsum yog coj li Tub Npis coj thiaj li mus loj ntiaj teb neeg, thiaj li yuav nrog luag lwm haiv neeg nyob tau ua ke. Kom sawv daws to taub li no. Dhau ntawd los mus lub laj nyaj 15 xyoo Nais Phoo Vaj Pov coj, yuav tsum yog coj li Nais Phoo Vaj Pov coj thiaj mus loj, thiaj mus dhau. Kom sawv daws to taub li no. Vim hais tias lub caij ntawd neeg sib ntsiab siav lawm, ces leej tib neeg leej twg los luag hais tias tuag hnub no thiab tag kis ces luag yeem tuag tag kis xwb tsis yeem tuag hnub no. Ces qhov zoo los muaj, qhov phem los muaj, tus coj zoo los muaj, tus coj phem los muaj. Yuav tsum yog coj li Nais Phoo Vaj Pov coj thiaj mus tau na cov kwv tij. Lub caij ntawd nws yog muab siav tam teb tam chaw nyob, muab roj ntsha tam teb tam chaw nyob, ces yuav tsum coj li ntawd. Kuv qhia rau nej paub li no xwb, tsis hais nej cov Hmoob 75 tuaj nyob teb chaws Amelikas, Fab Kis, Australia, Canada, thoob plaws ntiaj teb no, los yog cov Hmoob nyob txum teb txum chaw, xws li Nplog teb, Nyab Laj teb, Phaj Mab teb, Thaib teb, Suav teb, los xij peem, tsuav yog peb tsoom Hmoob. Kuv hais meej thiab hais tseeb, kuv xav hais tias cov lus kuv hais no yog ib co lus tseem ceeb lawm. Kuv xav li no rau ntawm kuv tus kheej, tab sis nej nrog xav saib puas yog. Lub caij ntawd ua zaj twg los ua tsis tau, ua tsav twg los ua tsis tau. Yuav muab liam hais tias tim nais phoo Vaj Pov, yuav liam tsis tau. Liam hais tias tim nais phoo Vaj Pov mas liam tau rau seem no hais tias yog muaj Vaj Pov, peb Hmoob txhua leej txhua tus, tus ruam tus ntse, tus laus tus hluas, tus mob txiag o txiag, tau tuav koj luj fais, tau tuaj txog teb chaws vam meej, tus kawm tau dauj tawj, tus kawm muaj txiag nplua nuj, me tub me nyuam txawj xav kawm ntaub kawm ntawv, txawj xav nrog luag ua nom ua tswv, puav leej yog los ntawm nais phoo Vaj Pov tag nrho tib si. Nais phoo Vaj Pov yog lub noob txiv moj khiab coj mus cog rau hauv av thiab tuaj tau kaus, tuaj kaus nrhau cag thiaj loj hlob tau, thiaj ua tau tus kav ntoo tuaj mus tawg paj txi txiv thiaj txi tau cov txiv moj kiab ntawd sawv daws tau noj. Kuv hais no mas hais raws li kuv paub xwb es nej nrog xav xwb. Kuv hais no mas hais raws li lub ntuj pom thiab ntiaj teb neeg pom thiab daim av lub puav pom es kom txhob npam kuv xwb na. Ho leej twg yuav xav li cas los nyob ntawm nws os. Kuv tsis hais lwm tus na, kuv hais ntawm kuv tus kheej xwb. Ces yog li no mas hais tau li no thiab, yog vim muaj Vaj Pov, sawv daws thiaj tuaj pom teb chaws vam meej, thiaj tuaj txog teb chaws vam meej. Yog hais tias txawm ua tsov ua rog los Vaj Pov tsis tuaj Amelikas teb no, ces ntshe yuav tsis muaj, Amelikas yuav tsis coj ib tug Hmoob tuaj txog teb chaws Amelikas no li. Raws li kuv xav xwb os. Es muaj Vaj Pov tuaj rau teb chaws Amelikas no ces cov neeg thoj nam tawg rog, Hmoob tuaj ces coj Hmoob ces los hum co Nplog raws qab, coj Nyab Laj qab teb, coj Khab Mees, ces yuav tau coj Hmoob thiab. Nws zoo li no. Ces yog li no thaum uas Vaj Pov tuaj mus li no lawm ces Vaj Pov thau tau txoj kev tuaj lawm ces cov neeg nyob Thaib teb los muaj teb muaj chaw nrog Thaib nyob los thiaj tau tuaj rau teb chaws Amelikas, thiaj tuaj pom teb chaws vam meej. Cov Hmoob nyob Nyab Laj teb los thiaj tau tuaj rau teb chaws Amelikas, thiaj tuaj txog teb chaws Amelikas thiaj pom teb chaws vam meej. Cov nyob Suav teb los thiaj tau tuaj. Txij thaum ntawd los ces neeg tuaj ua ntu zus los txog niaj hnub nim no. Tsis tsim nyog peb yuav vwj txheej. Kuv hais no hais kom cov Hmoob nyob Nyab Laj teb, Hmoob nyob Nplog teb, nyob Phaj Mab teb, nyob Suav teb, nyob Thaib teb, nrog kuv xav. Txawm hais tias cov Hmoob Amelikas tsis txawj xav los nej nrog xav saib puas yog na. Yav nram nej nram qab uas Vaj Pov tsis tau tuaj tsuj daim av Amelikas no, tsis tau khiav tuaj nyob teb chaws Amelikas no, cov neeg uas nej nyob teb chaws ntawd luag puas pub nej tuaj thiab? Kuv hais no hais khuam cees na, nej coj mus xav. Kuv hais kom sawv daws xav zoo zoo, mas sawv daws tsim txiaj, sawv daws muaj nyiaj muaj txiaj, tsis tshaib tsis nqhis, tau zoo noj tau zoo nyob li tam sim no, kuj yog los ntawm nais phoo Vaj Pov tes txiaj tes ntsig. Dhau ntawd los mus yog vim muaj peb cov tub rog los mus nrog Vaj Pov ua rog, Yog peb tsoom Hmoob sawv ua tes ua taw nqa Amelikas thiaj tuaj tsuj tau lub teb chaws Nplog zoo li nim no. Yog hais tias nej txawj hais, Amelikas yeej txawj mloog, tab sis nej tsis txawj hais, Amelikas kuj yuav tsis txawj mloog thiab na. Kuv hais li no rau nej, 1975 tawm plaws mus rau 85, Amelikas xav pab Hmoob kawg nkaus. Los txog ntua rau 1994, Amelikas tu siab nrho, tsis pab Hmoob lawm na, vim luag pom Hmoob cuv uaj, paub Hmoob lub siab lub ntsws tag. Hmoob tsuas zoo ua tsov, tus laj npauj kam pob khoo, laj mej pej xeem Hmoob tsis muaj. Txawm muab teb chaws rau los Hmoob yuav coj tsis tau, luag yeej paub li no lawm. Cov kwv tij phooj ywg, es nej txhob tu siab, vim sawv daws tsis mus kawm txawj kawm ntse es kom los nyob tau ua ke, es kom txawj nrog ntiaj teb neeg sim nthe, mus zaum ua cheej tsev nrog ntiaj teb neeg sim nthe. Peb Hmoob muaj ib lo lus hais tias ua tawv thawj thooj, ho muaj ib lo lus hais tias khav ntawm ntug cub, muaj ib lo lus hais tias xav ua qaib qua. Nws zoo li no xwb. Cov kwv tij, nej zam txim rau kuv, kuv yog Hmoob thiab, vim mob kuv siab. Peb poob cev qhev thoob ntuj thoob teb, peb lub kua muag los tsis muaj neeg so li ntag, puas tu nej siab? Mas yog li no, qhov no kuv hais los mus xaus li no, tso tseg li no es nej nrog kuv xav. Qhov no yog kuv hais qhib nej tej siab tej ntsws, qhib nej tej pob ntseg, qhib nej tej qhov muag, kom nrog kuv pom, nrog kuv xav saib puas yog xwb na. Nqe thib ob ntawm no mus kuv kuj yuav hais kev tu siab me ntsis rau nej. Yav nram ntej peb nyob 1960 mus rau los txog 75, peb ua lub neej txawm hais tias nrog luag ua tsov ua rog los khoom thav npaj das. Tab sis peb ib tsoom neeg thawj coj, ib tsoom Hmoob yog leej twg txawj leej twg ntse, leej twg hais tau lus zoo, leej twg hais tau ua tau, sawv daws yeej qhuas, sawv daws yeej xav ntsib tus ntawd tiag. Zoo li tus ntawd kuj zoo ua neeg thiab, txog qhov twg los leej hlob leej yau kuj qhuas, poj niam txiv neej kuj qhuas, kuj zoo li txoj kev ua neeg zoo zoo ua neeg kawg. Lam caj uas poob teb chaws tag 75 tuaj rau Amelikas teb los txog tam sim no, poob mus rau hais tias tiam 21. Tiam 21 no mas ua lub neej tsis txaus ntshaw lawm. Koj muaj ib ce ris tsho zoo luag muaj 10 cev, koj muaj ib lub tsev zoo luag muaj 10 lub, koj muaj ib lub luj fais zoo luag muaj 10 lub, koj yeej kov tsis yeej luag li. Kom nej paub li no, koj hais tau lus zoo los luag kuj cem luag kuj ntxub, koj txawj koj ntse los luag kuj cem luag kuj ntxub. Tab sis lo lus dag hais tias yug me nyuam los xav kom ntse, tsis xav kom ruam li. Leej twg lam thuam tias yus tus me nyuam, yog yug tau ua me nyuam ruam mas yus tsis zoo siab li. Yog yug tau ua me nyuam ntse luag qhuas, yog ntse tsis ntse los luag qhuas tias koj tus me nyuam no hlob ntshe yuav ntse mas koj yeej zoo siab. Tab sis leej twg ntse mas ntxub leej twg.